Halo, ngomong apa iki? Halo Mas, ini mau sopo? Ya, apa ngomong iki? Halo Dek, di mana nih? Halo, di mana nih? Di mana Dek? Ya, halo, Ande. Halo Mas, babanya kocak-kocak ya. Kocak-kocak. Di mana tinggal? Oh, no. Halo, Nande. Ah, halo Mas, gimana? Ngantuk. Bangun tidur. Bangun, bangun. Ya. Ayah, di mana nih? Hah? Orang Aceh. Bentar. Oh, ini rekaman rekol. Oh, udah dengar. Suara, suara. Wah. Jajan yuk. Kamu jajan.
Halo, Israel. Mas. Ya, lagi ngapain? Eh, banyak budak pakainya. Kayak setan. Halo, Mas. Ya. Kamu ikut Palestina? Halo, Mister. Israel. Israel. Kok bonyo? Ya, uang Aceh tok tok. Uang Aceh, orang Aceh, orang Aceh. Orang Aceh. Aceh nih, Aceh. Aceh dang. Halo, Dek. Gimana, Dek? Eh, kok Bayu malah ketawa? Gimana nih? Lu anjing asu. Halo, Mas. Bangun tidur, Kang. Oh, Mas. Dek, gimana? Gimana, Dek? Kok macet-macet nih, macet. Halo, Mas. Nggak ada jaringan nih. Halo, Dek. Halo, Dek. Gimana nih? Mbak Yu, Mbak Yu. Halo, Dek. Boleh kenalan?
Ya. Ya, banyak foto apa? Halo, Di. Ya. Halo, Mas. Gimana nih? You. Kau bisa ngomong bahasa Inggris? Iya, Aceh, Aceh. Apa itu? Boneka. Boneka cantik dari India. Apa itu? Eh, Nandi. Ratna. Apa? Kotor. eh, Inggris Raya. Halo Mbak, boleh kenalan? Buang masker, gak kena corona. Halo Mister, good morning. Janggut dipotong janggutnya. Halo Mas. Halo, boleh kenalan? Jerman. Halo Jerman. Halo Indonesia. Halo Dek, boleh kenalan? Di mana nih? Di Aceh nih, Aceh. Gak pakai celana panjang. Bagus. Coba lagu Israel, bisa? Suara. Halo. Selamat Hari Idul Fitri. Ya. Ngomong apa iki? Iki ngomong apa? Ngoco mamu. Apa ngoco? Halo Mas.
Halo di boleh kenal. Ya, boleh kenalan. Halo. Mah. Coba lagu Palestina, bisa? Ada. Terekam, terekam. Aduh. Ke bumi. Halo Mas. Halo Tengku, Tengku Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dat- Dari Aceh, dari Aceh. Aceh, ada. Waalaikumsalam. Halo Israel. Halo. Halo Israel. Oh, Israel. Jangan digoget dunia kiamat tuh. Orang Aceh. Aceh, I from Aceh. Iya, Indonesia, Aceh. Aceh, Indonesia. Halo. Di mana nih? Di mana? Di gelap nih, gelap. Ya. Oke. Halo Mas. Halo, boleh kenalan. Halo Mas. Di Aceh nih.
Anjing terus ya.